premio, reconocimiento, para mí un reconocimiento es un premio, la verdad lo agradezco de corazón, sinceramente, y me ayuda a seguir con más ímpetu en este nuevo cine uruguayo y en todos los proyectos. No demoro más porque quiero comer los chorizos que andan ahí y tenemos poco tiempo. ¡Que viva el nuevo cine uruguayo! ¡Que viva!